kami amchai rogo omo hai khe kwbangma birodhi dol ni kwbangma kebengmung ni bisingo IPFT bwskango bahai khe abono kahogwi success khainai, kwplai wngnai? Oro bo to parliament ni nirbachon o gonotantrik raida twiwi jekono nagorik no vote o rwi mano, vote rwi mano, abo bini odhikar, nagorik odhikar, vote o bachai mano, abo bo nagorik odhikar. Oro o nini batailainai bang mano, hoito ba 8, 9, 10, 11, 12 phano mano. Wng phano chwng abono kuno gom babe abo chwng kuno abo kirinang kwrwi chini party hoite, chini party joto thumwi da borok je chini no vote rwkha khai abo joto belai bisi wngnai, ekta phano wngthun, 100 ta phano wngthun, 1000 phano wngthun, vote bisi wngnai no wngnai, kaje no chini party painai no. Pick up নাই, মন্ত্রী করার একবার। You can tell our problem. We have no any, our final decision is taken in the IPFT party only. But we have been various meetings. Pura phan bachakha. Tipraland long live. Hai, Radharani Tongmani o chini Sukla Charan sir no kwbang budai sing kwbang sir sir. Hai. Chini Sukla Charan sir no phani Radharani Tongmani o kwbang budai sing Sukla Charan sir no kwbang sir sir. Hai. IPFT long live. IPFT long live. Atisha long live. Tipraland tubunai. Tipraland swnamnai. Chwng kebono kiriya. Tipraland swnamna bagwi chini lama je kebo chwng kebono phiyokya. Tipraland swnamna bagwi chini Ekmatro IPFT party, ti recognized party, IPFT party, chwng jodi si elected wngwi thang hangklai, kwplai wngwi thang hangklai, chini Tipraland ni kok sanai, tei chini Tripura ni kwbangma somosya ni kok bo sanai, abo chwng kaham khe sai mano, boni bagwi no chwng koinai, chwng jottono tini Congress no vote riyagwi, tini CPM no vote riyagwi, kebo party no vote riyagwi, ekmatro IPFT party, anchalik dol, tini recognized party, nono vote rinani wngthung, obo chwng koinai. Tamo chwng khorang khna de. Chini khorang khna de. Chini khorang khna de. Chwng kebono lachiya. Tipraland swnamnai. Tipraland tubunai. Chini choba cholikha. Chini choba cholikha. Tipraland swnamnai. IPFT long live. IPFT long live. Atisha long live. IPFT long live. IPFT long live. Parliamentary election ni bagwi IPFT ni wngwi batainani bagwi tabuk nomination file khainani thangwi tongo. West Tripura abo wngkha general seat, hai phano chwng IPFT ni wngwi chwng candidate rwinai bwskango batainani bagwi tabuk nomination file khainai kha khlaio. Omono puila chini Tripura hani bagwi jotoni se laibuma kotor kok, tamni bagwi hinkhai chwng IPFT sorkaro tongphano, sorkaro, sorkarni sujug subida no wanayabwi baksa wansugwi mano, borok sorkaro IPFT BJP coalition government tongphano bahai khe separately borok contest khainani bagwi thangwi tong. Long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Atisha long live! Long live, long live! Thwi rinai langma rinai kwtal haste swnamna. Thwi rinai langma rinai parliament Tipraland kok sana bagwi chwngno vote ridi. Thwi rinai langma rinai parliament Tipraland swnamna bagwi Gopal Sukla chwngno vote ridi. Kwtal haste nasinai. Nasinai, nasinai. Bosi basano Sukla chwngno vote ridi. Bosi basano Sukla chwngno vote ridi. Chwng IPFT regional political party abo sudu minister chanani bagwi ya, sudu government o achugwi tongnani bagwi ya, hai khe ba sudu MLA chanani bagwi ya. Chini uansukma chini target, taklai chwng 11 bosor andolon khlaimani bisingo, omono chwng chini parliament ni chini member swnamnani bagwi chwng tabuk moidano ongkhorjak, tei chini oro hasteo national party je, jemon nini Congress tongo, CPIM tongo, tei BJP hasteo sorkar tongo. Hai phano chwng borokno challenge rwino o chini West Tripura constituency o chwng IPFT ni wngwi batainani bagwi tabuk tiyar wngjak. Kha khlaio chini o West Tripura constituency ni bisingo chwng nomination rwnani bagwi tei separately contest khlainani bagwi chwng jokhon declare khlaio, o declare khlaimani loge logeno kwbangma Tripura hasteo joto nini thwngkwrwng bodol jora tongnairok, political party jora tongnairok, national political party wngthong, regional political party wngthong, opposition party wngthong, ebong ruling government o achukjak wngthong, borokni bisingo kwbangma leaders no, top top leaders no chwngno cooperation khlai tongo, ebong chwng bai contact khai tongo, chwngno sohojogita khai tongo. Chwng je decision namani, abono borok welcome janago, kha khlaio bwskango West Tripura ni obo seat o chwng IPFT ni wngwi je batainani thang tanibo ang kha khlaio kwbang borok baino chwng vote manana hwnwi ang uansugo. IPFT kami amchairogo kwbangma kebengmung tongphano birodhi dolni, aboni bisingo IPFT bahai khe kahogwi kwplai wngnai? Actually, bisi kaisa chwng government phaikha. O bisi kaisani bisingo kwbangma opposition rok chini public rokno podre por kok sawi divert khlainani bagwi abo chesta nawi tongo. Phiyaba ang o jagao o kokno sanani bagwi uansugo. Chwng chini je ideology no twi chwng movement khlai phaikha, je struggle khlai phaikha, abo sudu direct funding bai chini kono satisfy ya. Nini podre pod demand no twi je opoprochar khlai tongmani, abo bai chini je identity abo kono dino agami dino tongya. Jotokhon porjonto ADC amchaino tei kwtal haste Tipraland swnamwi maya hwnkhe, kono dino chini bagwi bwskangni generation phai tongnai, borokni bagwi kono laibuma bo tonglak. Aboni bagwi kha khlaio, chwng jora kisani bisingono chini public rokno je opposition leaders rok je opoprochar khlai, mind divert khlainai rokno chwng jora tabuk election ni bisingtwino chwng borokno phunugwi rwnai. Election ni madhyome tei chini chobani bisingtwi, chini sacrifice ni bisingtwi, chini samungni bisingtwi, chini lukurokni thani o chwng abono phunuknai. Tabuk lukurok chwngno welcome janogwi tongo je IPFT separate level bai chwng contest khlainani thang tanibo kwbang lukuno tabuk chini IPFT bodolni wngwi je siddhanto namano borok kha kaham bai yapharo tei yachago tei Tipraland ni bagwi kha khlaio. Parliament level porjonto chwng tabuk historical swnamnai, abo historical laibuma bo abo sogwinai. Parliament o bo haino chini sara all India ni bisingo tabuk 29 state tongmani bisingo tabuk recently North East ni bisingo Citizenship Bill Amendment no twiwi kwbangma movement kotor kotor khlainai, kwbangma borokni mind divert khlai tongmani bisingo tabuk Tripura o bo haino BJP IPFT government tongo. BJP IPFT government tongphano sudu government ni bagwi chwng lorai khlaiya, minister ni bagwi lorai khlaiya, MLAs ni bagwi lorai khlaiya, chini separate state demand no twiwi assembly theke parliament level, nini primary level theke parliament level porjonto, Tripura ni hoite Delhi porjonto chwng tabuk sogwi rwnani bagwi ebong sogwibo tongo. Siddhanto namani all India joto media, nini electronic media tongmani bisingo jotono chini o siddhanto no welcome janago ebong Tripura ni Tiprasarok bo welcome janago. Kha khlaio, a kisa misa nokbar phaimani abo bebak no kobonwi thangnai. Hambai. ठीक है, चलो। हाँ, सर, हो गया।